Abasabaibori b'abaana b'egrade ya 10 kurwase ward ya Bogeka igotoka sense mu bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii nigobukira nase chiabisi cy'umu MCA Mheshimiwa Richmond Manani elikuwa ya chicheki chechibasari echichikwenanwa ense y'uburayi bwa serikali ya county ya Kisii kakwanekerekyo nigo mu chief officer Agnes Choti ayenekire buna serikali y'umugabana Simba Arati nigere nemerobelyo emeya yogochia kosira abana abarase chiskuru ilyo kogenderia na masomo abo nigo boigo bamotogire umugabana haso kubwatakana ekerengagia serikali ya county ya Kisii yabekire chisemi libaga litangani muri Pethuel Machini namange Munenchiremo yogosira boroki wabigiririe 10 me county ya Kisii kogendera na masomo abo igani nkaba gikandoro tugukwana no muigwa nigolchikorero mu chief officer Musuba Agnes Choti arairo kwene no wechicheki chechibasari hasaba na grade 10 imeye ward ya Bogeka asebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii asikiro moraki waraj konyora chirubu isano itukoria rero etwabaleteire chicheki cia abana baito bali grade 10 nakimogoteba kero mwana nguchale konyora shilingi 1500 igontore no maboko asengencho county government ya Kisii ekora unomo governor Simba Arati abe MCA unaga iganto bwato mu MCA ino Richmond wara na intwe nomo goko monene kolengera linga chisemi negento kiamana se community nereragere abana baito basome buya bacha batokonya mambia na barangube konye ukwanekerekyo nigo Agnes Choti agokiro gosiroko asogo konya agesa kukia ankyo na kuboria bananchi gosirwa boigo kiageregesa kukia mambi ne kia abana batari asegesa ku ekinkeye gego kugiasira igo nabakire mbuyama nasengenjo mwensi mwachire gorotota une skuru ekoigoru bana bari go chigoseliwo ebakobere class bakole nando mwakonde togosaba omweshimiwe kuna mwaitetie budget ye nandi mwinyore abana intingana barumba takere support ubogima bwakonye asinsema yo MCA ward yo Richmond Manani nigatugire muskarati asokwenekie county ya Kisii nero yo Kentangani kwene na chibasari elio kwenekia aborki okonyara bara masomo abo umwaka turu mugabano itu Simba Arati mbiyamono birere binte bibyare gokoraki byare gocha na etogo tebaiga chifu gogo genda tebiga wana abantu babo kaba mokwani ase tole ntuta na otukirete na oteba more sijui hapa ketutu pale lakini montanara kwa gas kwa mro Arati kwa nyori de basari eyichi motaba country ngima esengima ya Kenya county ya rule basari ya Kisii ne county gochukuru basari umwako wetu buna torega na inde ne ya Simba wachibosia onye komati kura yao kare sekari yende rusio yere tarajia yere telega na asibono arokobore gocha saba na inchi abo kwa ene kingango musira waru muske Simba Arati asentunda ya kabire ikrani ari atra ikrania ngara boy boiro mwana ako mo ngero bero mo mo tigucha utiguchi chiore na mo ga igana ro re go ba sugoro usebo no abanda abanya gojanga ki na Simba wanta munga o sijui nini Simba ko igao kechimbere chonsibe kuna Richmond nera go chikuhonga chonsibe kuripotiria Ensoko TV kure county ya Kisii Pethuel Machini.